Memakai APD lengkap. Memeriksa peralatan kerja. Perbaikan baja SM, gurinda tangan. Inspeksi dimulai dari melihat bentuk visual, kemudian memperhatikan metode gurinda. Mengarahkan pihak grinding membersihkan baja dengan sapu. Personil memeriksa kembali untuk memastikan cacat yang terlewatkan. Jika terdapat cacat, maka personil dapat melingkari dan mengarahkan pihak grinding untuk menggurinda. Menjaga jarak aman lebih dari 3 meter saat pihak grinding melakukan penggurindaan. Memberikan tanda oke jika baja sudah dilakukan perbaikan. Perbaikan baja XM, gurinda mesin. Inspeksi gurinda mesin dilakukan dengan menyusuri seluruh permukaan untuk memastikan kembali hasil gurinda. Jika masih terdapat cacat, personil dapat melingkari cacat dengan kapur. Personil mengarahkan pihak grinding untuk menggurinda kembali. Menjaga jarak aman lebih dari 3 meter selama pihak grinding melakukan penggurindaan. Melakukan pengukuran sisi baja. Alat ukur ditempelkan pada sisi baja dan fokus utama pada sisi terdalam. Melakukan pengukuran lebar tengah, TZK dan WZK, serta lebar atas permukaan, TSK, ZSK, dan WSK. Pengukuran lebar tengah. Personil meletakkan mistar pada posisi tengah jarak atas permukaan dan bawah permukaan. Pengukuran ini dilakukan pada kepala dan ekor baja. Pengukuran lebar atas permukaan baja dilakukan 3 titik dengan menarik mistar dari jarak 1 sampai 1,5 meter dari kepala atau ekor baja. Melakukan pengukuran panjang sisi L dan F serta diagonal N dan Q. Pengukuran ini dilakukan secara teliti dan fokus utama pada spesifikasi ukuran baja. Pengukuran tebal baja. Pengukuran tebal sisi dilakukan dengan 7 titik dari kepala dan ekor. Pengukuran dari jarak 100 mm, 300 mm, dan 1,5 meter, serta tebal bagian tengah. Pengukuran ini dilakukan pada kedua sisi L dan F.
Pengukuran tebal kepala maupun ekor dilakukan dengan 6 titik. Pengukuran dari sisi L jarak 150 mm, tengah dan 150 mm dari sisi F.